Tangkhul Baptist Church Checkon Imphal wui ringkaphā salam khami eina ngasoda Jishu Khrista mingli salam sādalei. Na achina khare sāsāakha, kala TBC Checkon li ngasunngaiakha, ishiwui channel hili follow sāmilu. Kala azingli mikahai page bingla follow sāmilu. Ithumna wuklung sāmathākhuida, achiwui chānkaphā hi nganārumluishitsa. Saikorali sokhami ngasāranu. Youth wui Sunday hili, Tangkhul Baptist Church Checkon hili, hithāda nathumwui mangāli khanganing samkaphang hi rimeithuida ithumwui Varivarāli ningkashi kachungkha midalei, kala nashiwui leikashiya khayāshi kapaiya Pastor nala ili phaningungmida, hithāda invite sākhamiwui vang, khamong sokhamiwui vang, kachungkha ningkashi Pastor lila kala church lila midalei. Athang Pastor nala shuka hāngkahai chi, chi mashunglāka. Ithum hi New Lamblen li pharālaga rarkā jina. Chieina Checkon kala hiwui tribal colony, Sensen Thong, hi ithumwui thāda rarkā pamlāka. Chieina i nganuilāk eina thāda zingkum mati phangā chikathā atamli hiwui tribal colony wuili ara chiwui Wakshongwui quarter li Ojā R.V. Rathing da iramnao akha leisai. Awui shim chili fellowship sāsai, pastor kathāla maleisāmana, iwui kaphaning, iwui phaningungli. Chithāda haophoka, laga New Lamblen li Ojā Ninghorwui shimli extension kateonao sāshoklaga, chili ithum kateonao hānghaisai, chili kathi karingla sālāk jina. Thāda kharokla thāda laa kasā eina thāda thilaga yang, ithum nganuilāksai, kha chithāda lungtur eina ithum chi khorumrumsai, laga manglāwui khamathukla, thāda Imphal kathāliva, Checkon hina kharela sāsāpai, chikathāla khuishoka, chila singkaiya, Chipila kasamshoka. Ithum nganuilāksai. Thāda Chipi zangkhai hapno khaibing khuirālaga chili fasting sālaga kasam kashok kathā chi ithum nganuilāk eina sāda experience samphanga. Ina shongfali, o aya ina inaomayara Joshua li ina hāng jina, ishi iwui first church li vāki jikho akhamava ajuva da. Chieina iwui church kala ina iwui manglārinla hili rarkakā kala rarkasang phasārinla apam hili thāda iwui childhood hili i rarkakā apamlāka. Chieina ithum iwui kala i kala iwui shimkhur Checkon Baptist Church hiliva attachment kahaka leipapama. Arui ina ili mikahaiya topic, Youth Sunday li matuimikhavai topic hi mamatuiranglaga kashuka Vareli seihā sāsa. Tharkhamathenga Avā Varivarā, hikathā aman kasaka atam hili, khangachana morei kaphunga ili nana shichinmida, nawui kharinga tui hi shenglāk eina sāki sāsākhavai pangshap ngarumsangmilu. Nawui naongarābing matailāk eina khanuithotbing hili rāzangkahai athum katongali nawui pangshap ngarumsangmida, nawui kharinga tui chi mathālāk eina nganākhuisākhavaila ngachonmilāklu. Arui atam hi nawui lukhamashan leikashi mangā eina ithum katongawui vang sokhami ngasāngasakmilu da, nanaomayara Jishuwui ming singda seihā kasāna. Amen. Nashi pastor na program chiho kharā tharan chili, ya, topic la sangnalaga chihorai. Chieina iwui vangva ringphālāka, thāda ila khi matuisikhala da chukmajasai. Kala chimang maningla topic hi thāda mathāna chi. Thāda arui ishi Bible pāmivana pāshokkahai Second Timothy wui chapter 2 wui verse 21 wui chili, "A vessel unto honor," thāda khayākakāwui tengkot. Hi 20 einala thāda pāsi kateonao, thāda phaptāmeira da khuiya. 20 li khi hāngkhala jiakha, shim kahaokali thongthang kachungkha lei jina. Kaikhava sināwui lei, kaikhana lupā sāwui lei, kaikhana thingwui lei, kala kaikhanava ngalei eina sākakhuila leipapama da hānga. Kaikhava khayākakā kankhanāli shichina, kaikhanava makankhanā maikashili shichinvai da hānga. Chieina kachikathāna, kachikathā mina moreili, morei chi nothailaga, sāmathākhuilaga, tharda ringakha, ava kakashunga khayākakāwui khutlai akha ngasāra jina. Aliva chikathā chili shichinra, tharmira, kala akhavāwui vang kankhanā, akhavāwui vangva aman kasaka khutlai akha ngasāra jina. Kalava kaphā ot sākhavaiwui vang ready eina leihaira. Chieina ithumna theiki kajipanava, ithum hi khipākhala khayā makakā ot chi masāngaimana. Miwui vang thāda rāokathui ot chi masāngaimana. Kha ithumla significant leilāk eina akhupa chi masāla atangpa chi ngasāngaiser chi. Chiakha, kha chithāda sāki jiakha, Varewui tuina khi hāngkhala jiakha, ithum hi tharda ringphungrali. Ithum hi, ithumna morei sāhaisālala chieina ning ngateikhuilaga, chieina sāmathākhuilaga, ithum hi ringphungrali kaji hi hili kharāna. Hon kachon ngasāsālala, kathar aman kasak ngasāsālala, makhao kahai manam kashi chiva khipākhala ithum masangngai, mangavaingailuna. Nawui, na ruvaikhui kahai tharanli, nawui towel manam shirut kahai chieina nawui phasā chi na mathengsakngai jina. Tengkotla chi papamei, khamathā aman kasaka spoon runo, tengkot runo, plate runo, mina shichinhailaga masāmathārangla, wash basin li haikahai chili, na mapheola chili, nawui kasak kazā chi sanglaga zālu chi nala, "Hey, hi aman saksālei, i mashichinmara," da nala angkei jira te. Kha aman saklāk kahai maningsālala, tengkot chi tharchāhaiakha, nawui kasak kazā chili chi sanglaga nala zāngai papamra jina. Ithum, ila hotel kathāli khavāngvai, thāda training kathā khikhi, chili marakhali, shitkachāng atamli shiklāk jina. Chieina thāda athumwui quilt la kasangla ngavai. Chili thāda blanket kathā chila, athumna chinghamlila maphuila manam shirut eina leihaiakha, shiklala chi mangavailui. Thāda bedsheet nao chi double sālaga thāda chithāda spend sākahaina. Ithumla nala chi papamra. Thāda khamakhao kaji hi ithumla mashichinluiakha, Varenala chithāda ithumli khayākakā pongli mashichinluipaimana kajina. Mi kachungkhana thāda ithumwui sākhangai chila sālaga, Varenala ithumli shichinra dala expect la sāsāpai. Thāda ithumwui ringkhangai mirin chi ringra, kha Varenala ithumli thāda somilaga, awui khayākakāwui, kala kankhanāwui ot chilila shichinra da ithumla expect sāsāpai. Mai. Shikachinva shichinpai chila, athangwui Bible verse 20 li kahāng chiva. Kha chiva kathā khala jiakha, khayā makakā, makankhanā otli ithumli shichinpai. Bible lila chithāda Judas Iscariot, ala instrument, Bible li ala character akhana. Ana Jishuli yorzai. Kala ala chithāda yorkazā mi, Jishuwui sākhangatha marak chili zangra kajila hāngmarānhai phunga. Pharaoh long hila Varena hānga. Nali hikathā iwui tekhamatei phongshok khavai, chithei khavai da nali ina raise kasāna, nali ina okthui khangasakna, nali hap khangasakna da Varenala hānga. Arui Jishu atamli pāngmon khareibing, chief priest, kala high priest, tarākha leipapama. Athumna Jishuli sāthata. Athumla Varewui vangna da otram ngatha china. Varewui vangna da Vareshim chili athumla katinglaga otram ngathada khaleina. Kha athumwui otsak chi aja rāshungda ithum yangkharinga. Athumna Jishuli, athumna phenlaga athumna Vareli sāthatkahai chi, chi khikhala honorable masāmana, khikhala khayākakā ot maningmana athumwui otsak chi. Ithumna moreili ringlaga, ithumna Varewui vang otram ngathapai, mi kachungkhala otram ngathui, athang ina hāngkahai thāda, chief priest, high priest, Pharisees bing, teachers of the law bing, elders bing chi Varewui vang da otram ngathaser. Kha Varewui vang makannathu china. Athangva chiwui verse 21 chili khi hāngkhala jiakha, useful to the master. Akhavāwui vang kankhana ngasai china. Mi akhana mashungkhuilaga tharlaga ringakha, akhavābingwui vangva, akhavā chipāwui vangva kankhana rao akha, khutlai akha ngasai china. Ithumna pastor sāpai, evangelist sāpai, ithumwui ningkachāngwui mirin chi ringlaga ithumna Varewui vang da ithumna otram ngathapai. Kha thāsālala chi Varewui ningyāng phung maleimana, Varewui vangla makannāluimana. Kha chi akhalattawui Vareli otram khangathana. Varena shikachin chi akha ngavai. Thākha Vareli thāda akhalattana otram khangatha kajila ngavāpapama. Varena shikachin kajipa chiva chili mazangluimana china. Mi akhana tharkhuilaga, Vare mangāli mashunglaga, maringla otram khangatha kaji hiva Varena shikachinna raowa maningthura kajina. Arui okathuili Varewui vang da tuntun sansan ngathor shong, ngayā ngashun otram khangatha ngavai, Varewui rao ngasālaga, kha Vare eina connection makhaleila leipapama. Ithumna thāda athang hāngkahai thāda, ithumwui thongthang kaikhala, ithumna fu zat, fu hokli, kala lamili zatmikhavai shichinkahai ngavāta. Zam shichinva shichinna kha chi khayākakā ot maningmana chi. Ithumwui thāda shimlila dust collector da thāda ithumna shim phulaga, thāda shim phulaga chiwui khamkhao chi collect sākhavai. Chikathā chiva khayākakā khutlai maningmakho. Thāda khamakhao rutkhuikhavai, yang shim phu kathā hi yang. Ithumna chikathā chi ithumwui shimwui kayāngchang chili mili chitheikhavai da ithumna chithāda mahaimana. Chiva thāda corner li haiser sāra nashiwui kazāwui shimlila. Chikathā chi ngasaipai chi ithumna mashungda tharlaga Vareli otram mangathakha, ithum khipākhala khayon makhalei, morei makasāla maleipapamana. Ithum katonga hi Varewui tui athishurda yonsera, morei phungsera, Varewui kaphaning, Varewui expectation, ningyāng phung chili ithum khipākhala makashungrarmana. Paul masāla ana hithāda hānga. Ina sāra kaji chi masārarmana, ina yangkakharing ot chi ina sāi. Ina masākhangai morei chi ina sāi da hāng. Thākha ithumla chi papamda leira. Khararnaola, naoshinaola, ithumwui khangachān leiser papam. Kha Paulwuili akha khangatei leiluida. First Corinth wui 9 wui 27 chili Paulna khi hānglei kha, iwui ashā hili ina shāhaowa jina. Catholic pāshina chi sādalei aron. Arui kazā khalatta hithāda kashao chi ya. Paul la chi akhalatta shaowa da hānga. Chiva awui ashā, ithumwui ashāna sākhangai, ithumwui flesh hina sākhangai hi, ya, flesh wui ningkachāng hi chungkha leihaokida. Chieina awui ashā chi awui rao sāngasaka ji. English tuili slave sāngasaka ji. Sāsālaga ana tamchithei phunglaga asama race chili apa chi disqualify sāhaipaishina da. Ana pao kazat mi akha sālaga asama awui ashāna phasāwui ningkachāng, ya, chiwui khamathang khangarang, ya, chikathā china shinghaida, ala morally tāzanglaga, akhalatta disqualify sāhaipaishina chiwui ningkakhalik leida, ala awui ashā chili shaowa jina. Ina hāngkhangai panava, ithumla khangachān leisera. Kha ithumla mashungkhui khavaida Paulna, ala mashungtharda ringkhavaida anala khānglaga, phasālila kachotmilaga, kali sāda sāshaowa ji, kali chieina shaolāka, kathā khalei chi matheithura ko. Kha iwui kaphaningliva, kali sāda seihā masāngai sālala, chotlāk eina chothaokida, phasānava, pihaolu, pihaolu, pihaolu chi sālala, ya, i seihā sākhuilāka ne. Ya, mavāngai sālala, chothaida, o, athum atamliva gari khaleila maningmana, aphei eina kasāng kharei vāra, jahaz eina vāra, kali sāda. Chi mavāngai sālala phasā hili ana discipline sālaga khavā kathā, ya, Varivarāwui vangda ana chili khānglaga awui phasāwui ningkachāng, kala ngasāmkhui khangai runo, kala ringphākhui khangai chi sacrifice sālaga, chithāda sāda leira da khuiya. Khanaowa zimikshona ithumna ringda khalei hi, ithumwuili romnatda khalei. Yur akha eina yur akha, kala nation eina nation, rai sāngarokda khalei. Leishi khangarok shui katang, kala kazāt, kala zat katang. Neinu kakhanuk. Hi shokda khalei Jishuna hāngmarān kahai katonga hi, hi rāshunglāk kahaina. Aja khanaowa zimiksho hili, Varivarāwui vangda tharda ringra da, i Varivarāwui vang mashungda ringra. I Varivarāli shurtitda Jishuwui pheichon chili i shurlaga ringra kaji hi mi teolāk haira. Mi teolāk haira. Okathuiwui entertainment, ringkaphā lumkhalao kashui hi pangshang khangai pangshang. Aruihon Ukhrulli thāda pao nganākha, chākkashiwui pao mang. Ithumwui Tangkhul zingkum sākhalang, ithum Vareshi sākahai pam hi phāsangmeini kajiakha, chākshi khangai chākshi sangkhamei pao mang sāhai. Hiwui atam hili, Varivarāwui vangda i kankhana khutlai akha sāda, Varivarāwui vangda i mashungda ringra kaji hi teolāk haira kaji hi ina sānkhui. Varivarāna ithumli aruihon kathema kaphā maningmana, kasānga kaphāla maningmana, chakmai khamathā asoret kahungla khayangla maningmana. Varivarāna khayang hi awui vangda mashungda tharda ringra, kahāng nganāda ringra, okthuira, kala awui vangda ana kankhana, kala khayākakāli kankhana otli shichin kapai khutlai akha ngasāra da commitment khaleiya mibing chili Varivarāna ngathinghaina. Varivarāna ithumli khi expect sākhala, kala ithumwui eina khi demand sākhala? Ithumna Jishuli, ali ain kathemnao akhana khangahān tharan chili, ningkhami hakmeikap kaji chi khikhala kaji tharan chili, ana khilāda ngahānkai. Nawui Proho Vareli nawui wuklung tongchaoda leishilu. Nawui manglā einala leishi, tongchaoda leishilu. Nawui ning eina tongchaoda leishilu da. Varivarāna ithumli expect kasā hi 100 li 100%. Ithumna i Varenali kachungkha kahāng nganaira ko. Sākhaliva hāngchikola i nganaira. O maningakha hāngchikoda chikola nganaira. Kha akhamang hiva sai i hi sākhuihaoga. Hi changliva mayangsangmilu kajipa chi, chi Varewui ningyāng khaung maningmana. Vareva, ali mi samchaolu china, chieina thāda ithumna wuklung tongchaoda, ithumwui manglā tongchaoda, all of your heart, with all of your soul, with all of your mind, nawui ning hila Varivarali leishilu. Varivarali leikashi hi, Varivarana tangkhai mang leikashi, kala 90% mang ali leikashi, kala ali mayāchao chi, ali horsang kachao chi, chili ningyāng khaung maninga. Ava kachangkhat nali 100% ana nali leikashi thāda, nanala ali chithāda leikashi chi, Varivarawui hakmeikap kachiya ningkhami. Ithumna Vareshi kasā hi pailāk eina khui. Kha Vare Jishuna hānga, ili shurka jiakha, kachikathāna ili shurka jilaga, asāvāli, avuvali mayangkharingakha, kala apreivali, anaongarāli, ameivali, azarva ngarāli, achinā ngarāli mayangkharingakha, kala akhalattawui mirin eina tangdala ana chili mayangkharingrarakha, ili, iwui sākhangatha sāki kaji hi matik machāmana. Ina iwui, Varivarawui, iniwui relationship kala iniwui shongzali ina thāda, kha, tenao thāda phaningkakhui leipapam. Rida yaron sālaga leikashinao kathā khalei, ya. Hili thāda leikashinaopa chili leishina kahai. Atam kachida amangli chukhamachu, amangli kaphaning, amangli khararchan kasā, i Varivarawui ningyāng khaung maning. Varivarava mikpaishi theilang. Ava ali katonga chi leishilu jin. Chieina a chi ithumna kali sāda, khiwui eina ipreivali chaka i maleishirarthu, ikharali maleishi, chakali maleishirarthu, khalei da chukmachu. Chikathāla case leisākha dala ina da chukmachu jin ya. Chiva Varivarana nawui wuklung chi ali leishikhavai chili, thāda, chili teomeida haimi kahaila sāsāpai. Chieina, ina thāda iwui experience li. Chithāda mi iwui ithumwui anaongarāli ara, shim pānao kida, family leihao kida, anaongarāli leishina kahai hila, ya, Varivarali malailaga, Varivarali leikashili langmeida anaongarāli leishimeithui kahai hila, Varivarawui ningyāng khaung. Naongarāli leishi phungra. Varivarana, nana nawui naongarāli leishida mathālāk eina yangkakā china sāman samphang papamra. Chi Varivarawui ningkachāngna. Kha thāsālala, Varivarali leikashili langmeida naongarāli, ava avāli, apreiva ngarāli, akhara ngarāli leishithui kahai kaji hi Jishuna iwui sākhangatha sākida matik machāmana. Iva ringngai, iva mathika. Varivarana maishilala, maishihai sālala i pera malim, i ringngai kapaira kaji chi Varivarana mamayang. Iwui sāngatha sākida matik machāmana da Luke 14 li chithāda Jishuna tamchitheida lei. Chithākha maleishilu kaji maningmana kha first leikashi chi Varivarali hailu kaji. Kasānga yaronpa chila chi papama. I ringkatang makhavaiya, kala kazing wungram chi samphang khavai i khi sālu khala da Jishuli kharā tharanli, Jishuna, na ningkhami chi mayonhaila, na masāthatlu chi, mili masāthatpaimara, maphopaimara, malipaimara, nava navāli khayāshira, chi china mayonhaila, i nganuila kahaina i mayonhaira da. Jishuna nawuili akhala patda lei kho. Nawui khalei lei katonga chi yorhailaga,